Di li di Mindelo gosi nu ta bai te Praia. Es semana li konvidadu di jornalista Aidé Carvalho é múziku Romeu di Lourdes. Romeu di Lourdes sta prestes a realiza un di se maior sonhu ki é tene un CD a solo na merkadu. Mas enkuantu e sta spera patrusíniu, e sta ben da konxe a públiku alguns múzikas ki e grava na Purtugal. Sabe ma dja sta tardi pa N liga-u Mas nha korason kre obi bu vos ta fla Boa noiti amor Boa noiti amor Boa noiti amor Durmi ku anjus sunha ku mi. Boa Noite Amor é um dos 13 temas gravados em Portugal após uma deslocação por outros países da Europa. N bai diretamenti, N ta fla si pa Luxemburgo ki N ba kanta pa Asosiason di Maio na komemorason di 5 di Julhu i dipôs N para na Fransa tanbe ku uns amigus N grava un múzika, N partisipa na projetu di Varela Monteiro Bodinho ku un múzika di meu i N ben grava tanbe na Purtugal uns temas ki dja N ki dja N ben ku el. I na Purtugal ki N konsigi grava pamodi la dja N konxe más pesoas i N staba ku más ténpu la. Muitas músicas foram escritas no estrangeiro, num momento de solidão e saudade. Kel sonhu di grava i tanbe kel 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 kuzas di amor ki sénpri ta envolve-m, ki sénpri kel romantismu, ne kel sodadi ki nos povu ten, tudu kel-la é kuzas ki ba ta Traze-m a skrebe txeu i a grava la. I Romeu sta xintiba falta di Julieta. Si kalhar é kel Julieta melódiku. Caracterizado por um estilo melancólico e romântico, o artista encontra inspiração na rua durante uma caminhada ou num simples abraço para compor as suas músicas. O amor está presente em quase todos os temas. Mensajen di di ki ta poi algen ta pensa, ta rifleti un poku, as ves ate ta txora, ma ka ta vive tristi no, sinplismenti ta emosiona. Nton é kila ki N ta tenta traze senpri na nha trabadju. Amargura, Sodadi Nha Terra, Lua e Mudjer são algumas das suas composições conhecidas do público disponíveis no YouTube. Es mundu é di dor, sufrimentu Es mundu é di mágua, na stórias di amor. N ten kel dos jénrus di múzika ki ma N ta trabadja. N ten kel ki N ta txoma di lakakan ku lantuna, ki é óki N ta fala di batuku, di txabéta, di finason, di di stilus di morna, stilus di koladera, di funaná, kel kuza di téra, ka? I dipôs N ten kel mutu romántiku, mutu i apaixonadus tanbê. O primeiro CD a solo, que pretende chamar-se Dor de Nha Alma, ainda está à espera do patrocínio. Enquanto isso, Romeu de Lourdes vai começar ainda este mês a divulgar as novas músicas. É vários músicas ki N sa ta ben tra li. É super acústico, é sima N xinti-l, mi ku nha pó di korda, né? I N ta akredita ma si N ta konsigi atinji alma i kurason di nha povu. Bu sta kansadu di spera patrusíniu ki ka sta txiga, Romeu? Sin, alvês bu ta arma, bu ta arma pensa pamodi ami, grasas a Deus, tudu algen dja da konta di mi. I ten ken ki gosta, ten ken ki ka gosta, kel-la é natural. Welcome, ka sime? N tenta kore tras, ma N ka perde speransa. Si kalhar tanbe foi na un altura tanbe ki ki kondisons ka sta. N ta kridita si pa N pode konsola, pa N pode spera ku mas speransa. À espera de oportunidade para publicação, estão ainda dois livros de poesia. Na gaveta tem mais de 300 poemas. E kel otu ladu tanbe ki N ten. Até N ta fla ki tudu múzikus é é é puetas, pamodi múzika e poezia é melodiadu, ka? Até na poezia N ta skrebe senpri na kel dos vertenti, ne? N ten un ki txoma Ratxa-m un beju sen mantxontxa, ki é kel di parti di di tera, N ten kel otu di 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 parti más romántiku ki é Alma di Mel. Romeu de Lourdes, de nome próprio Carlos Manuel Lopes, 25 anos, é um dos talentos descobertos num concurso nacional de música. É fundador do grupo Ramanchados, que significa resistentes ou lutadores. O jovem frequenta o terceiro ano de Gestão do Patrimônio Cultural na UniCV. Futuramente quer ser ministro da Cultura para dar o seu contributo a outro nível. Nesse trabalho musical, Romeu conta com o coro de Romário, um jovem da ilha de São Nicolau. O projeto vai ser lançado juntamente com um videoclipe. Sunha ku mi.